Now paipui ta phungc tan nimei tuang gari decoration swna bam tuang the. Kapu kachai kaning kani akanei mansei kaguayna ruina bam tuang the. Suan palouna kumna tat khang thu khou kummei thei meic guayna phay khang ai thay mak sini, meic guayna phay khang kalumlou pui the. Thuanc ku the ringhmei Ravguangc Poubauhmei Jisu. Nang ramzian hei kamun makpui ramzian. Dimduan zimei, sa zimei, talou zimei, talouna tau thu khamhliangmei tuang taanv swna tat pat puni the. Kaipouc nang ruina mi tuang changkam phaykam Ai Matthew Dangmei, apum kahak, ai kahak rui asei. Napei, napei, napei pui kai. Nowpou pu le, bangpou pu, apu le kanu guay ngang the. Tau rakai ngang khang ngang tuang the. Rakai tat khang ta bam tuang the. Ngang khou, ngang khou ni, rakai tho. Sa, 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 good, good. Mei guayna de, tau tho. Cham ramei de. San guay rui zauc sen bam tuang ning the. Mi program hei nang tuang zauzian zian, kasuk kadik ngam kei ngam khang, tau khou rui lui sin mak san ning tuang le, mei sin nang zan khou ni guay, guay tei ni kei tei, kamung kaguay khou kalou kaguay khou suaihiam tat na tiilou ta. Aniu pa tei ni tei ni tau mei nam khou, Jisu Khrista nang zan khou ni guay, niw Poubauhmei Jisu Khrista ta ni rui. Kumna mei mathiumei ni, sengthuan riumei tei, mei guayna, thou ding lu khang khou. guay. Ding ni ho, ding ni ho. Katin na te para chat pe. Salam lou diu. Welcome. In this church, so that the Lord may seal and strengthen your love in the presence of the church's minister and his community. Christ abundantly blesses this love. He has already consecrated you in the baptism, and now he enriches and strengthens you by a special sacrament, so that you may assume the duties of marriage and mutual and lasting fidelity. And so, in the presence of the church, I ask you to state your intentions. Zeningam khatni Puchamriu. Akhatna sini Gangloupui tuang, Gangloupui tuang sw makna, Heipui now ram suan khou hei rui, nangnei ramzian ta, ti kari khang hei khou hei, nangnei sw ning swna guang the cho? Guang the. Nangnei panty nai san khou, anganv, aganv di the, anow di the twna, chakhwang swna, nzianna bam ni the cho? Nzian bam ni the. Ravguangc khou rui, tiguangmei ngana ta nangnei nzian ni the, nzian ni na, nzian ni tha cho, khatni Khrista tuang chapriak le, katuang phuamling tuang latdanv theilayna, maguat thau ni the cho? Maguat thau ni the. Since it is your intention to enter into marriage, join your hands, like hands, and declare your consent before. Ai rui, Christian guanmei nang ta anow khang twna laa the. Simei ganv khou ni, gaymei ganv khou ni, anac khou ni, akhatni pumgay khou ni, nang khou nchumhna bam khang ai rui latryan sw the. Apanty nganvna nang ta nzianna khatni chakhwang sw bam puni the. Ai Kiuchangliu guanmei nang ta aganv khang twna laa the. Neihlamei ganv khou ni, khatni ryanramei ganv khou ni, swnu nunc lianpi ganv khou ni, khatni pumtan gaypi ganv khou ni, apanty nganvna nang ta nzian bam khang, nzian bam khang, khatni chakhwang sw bam khang ai rui latryan sw the. you have declared your consent before the church. May the Lord, in His goodness, strengthen your consent and fill you both with His blessings. What God has joined, man must not separate. May the Lord bless these rings which you give to each other as a sign of your love and fidelity. Aram zian khatni aram kadan nang khou zianmei tuang the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Jenny Ngam Kamei, mi baan run hei, aram zian khatni aram kadan nang khou zianmei tuang the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. My dear friends, let us ask God for the continued blessings upon this bridegroom and his bride. Holy Father, Creator of the universe, Maker of men and women, in your own likeness, source of blessings for married life, we humbly pray to you for this woman who today is united with her husband in this sacrament of marriage. May your fullest blessings come upon her and her husband, so that they may together rejoice in your gift of married life and enrich your church with their children. Pou Jenny Ngam ta now swanmei timik, neimik patmei ganv khou, luganv guay ruina guangna taanna bam tuang the. The, reyliangmei khou, aniu kadamloumei, zauzian, kapan khou rui, sei hei, mei, khatni parish khou bam bammei father, sister, khatni asu ganzau nunc, pui swmei, pu swmei, maansei kaguayna zian si kadanmei guay rui na guangna, na apui rui kai ni the twna sa twna, lungsu kadanna taanv tinmei azu kai sini, nangniw taanv hei tu pi ta patlou lana, guanglou bammei guay na ruc khou Ravguangc tuang suaihiam sa bammei tei tiiloumei ti o. Mi tuang program hei sinimei ganv khou ai mpeyna lungning, tabui tuang puni puni twna ai lungning katuak e. Kalam thu, ana pui hei adaeng khatni bam mak khe. Gay khang alau tu thau Ravguangc rui tiilou pan rui kamei hei, baih khang lana bam mak hei kumna, tau ngai mei lung khou kumna tiri de. Thang the bam mak hei kumna guangmei tu e twmei hei meic guayna rui ni thay bam tuang de. Kum e tiki, ai rui na ni amuang kahak rui ta pana maansei guay hei khou, father, sister khatni kasu ganzau nunc, pui swmei, pu swmei guay khou salou ni tuang e. Kumna kamei hei ram thay makmei pui de, ram khat sini thay mak ge, kum guan sini aram Lungba tuang Catholic Church khou, katam ti tuan khang twna sam ganv khou, thow kummei rui na sa e. Aniu thu, kalaina khang na, kachap kazet ti bai mai cho, nang tabui kum ti cho, sam ganv khou ai na sa e. Ai kachap kariak lat ti, ai bai mai bam sini alungning khou ryanram tuang nai e. Kalam thu. Sini ngam, nang lu guan sinimei pu khang, kanow rui na kumna hon ra kan di tho, nang ta ni nzianloumei na guang a, hemlou pu tho. Lang ho. Oh. He, kumna, kaganv rui ni lana kanow rui, sirou hei si atuang the, nang ta khou twna ne. He, kum zaeng, arammei pui guay, arammei, kaluangmei guay na, kata kumna nzianna, kamei sui makmei tuang nai puni, tuang tau nang rui khang ning mak puni, aram nunc guay na. Sw suina tu pou de. Oh, tu, tu. Mei kauhmei guay. Mei kauhmei guay rim bam na de. Ai dai ke. Kum de tu mi diu ga ni si. Ta gang gang ta kum. Hilo ra, hilo ra ta the. Crack ni pan. Pura ni. Christian mei khou. Ang na zing mang bu kumang tuan ni ga, ai re, kum e, kum e, kum e, ra ni che. Re ngau ni mei guay tu wo ho, thei ru pum puni, thei. Wo, thei ru pum ni na. Lai guay tu thei, thei, thei ru. We, hei kummei tuang khou kum khou ganv gaymei tiilou bammei ta hei. Hei kumna tau hei. Nunc tuang duan guay hei. Kahowmei khou thauna, luai sinmei phou, Ravguangc khang sinlouna, huayneyloupui paan na tau thu. Mi tuang kaibangc khou rui na, nowpeipui twmei hei kam pat puni the. Hei kummei tuang guay khou, Ravguangc rui khamnam katuakmei tuang tiilou mak nga. Gayna tang ni tuang bam khou, tang lana, ta nimei tuang azuh tei, chuina ta lana, anunc guay tuang panty nai bam sa, Ravguangc tuang suaihiam, kasing chang nga lungc bam khang, anunc tuang khou, anunc tuang ge guay tei, hei kumna talou kamei tei ni, thuanc ku the, kumna tau hei, lu pei ni, tapat puni the, ma tapat nimei ganv khou, pupouc tuang riak kumna. Hei leng a thuanc ku pu tuang the. Kalam khou tun sei hei, mi tuang kandih khou, nang rui latryan swloumei tei, ntumei khat, ngaymei khat swna, lungc tho twloumei tuang latryan thei la, nang sei, nang rinzian khou, nang tuang suaihiamloumei tuang taanv duan hei, tang kei nimei khou, zalouna bammei, nang tuang latkaeng, Bible tuang latkaeng sharing sw nimei, akhatni hei ramh nga, cham zaylou nimei, kamung azuh naimei guay hei bam guang silou the. Mi tuang duan tei kai pwkhou kaka ga pa tuang mei nga, samei, suaimei, tanmei tuang kathuicna khou, Ravguangc tuang bumaengh na kazauh lana mi tuang program hei, gayna nthuina ta kai khang khalouna pu o. Khatni bam samna pu o twna khou kalum tuang the. Mi tuang service duan hei, duimei saimei kaganv khou nang rui, bam samna nang khalou khang tei. Hei guay suaihiamlou khang Nazaretmeipu Jisu zanc khou thuanc kuna kalummei tuang the. Amen. Duan guay hei gayna thuina ta kei pung the twmei hei kumna lung gay the. Kumna nsei hei aniu suaihiamlou. Gari thau nunc kha mi khwan si sw dam gu so seng gay lang khou tin the tin. Lugan pi mei hei instruction chap chana sw bam tuang the. Nang tuang mathen kum tuang ya. Gaymei simei kada. Nang tuang mathen kum tuang ya. Guangzan tha. Okay, okay. Guangzan ni. Okay. Hei rui second lugan. Lieutenant, lieutenant the. Hei ne lugan. Hei ne katan ni katan, kamuang ni kamuang twmei lugan e. Hei rui na nu dutmei lugan the a. Hei rui nu dutmei lugan the. Ana ne ana, alugan ne alugan twmei he. Hei rui akai lu guay, napsawmei guay, tanpui tanpu guay, lu guay, napsawmei guay he. Sei, kakun kun khou dup riu. Sei, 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 sei. Beng karumei. Lugan chap chamei. Sei a. Expert the. Expert the. Hei ni lugan the a. Hero lugan the. Okay, okay.